Mark a tumpi 11. Sunglawi in Jerusalem ah a lut. Jerusalem khua an nai rero thlang ih Bethfage le Bethany khua kiang Olive tlang an thleng. Jesuh in dungthluntu pahnih hmaiah a thlah ih an hnenah, "Nan hmai ih a ummi khuasung ah va feh uh. Nan thleng tikah zohman ih to dah lomi laak note hremmi nan hmu ding. A hri phoih uhla rak hruai uh. Mi pakhat in, 'Ziangah so nan phoih?' a lo ti le, 'Bawipa in a hei, a lo khirh sal cing ding,' va ti uh," tiah a ti. Cuticun an feh ih khuasung ah lamzinpi ah inn pakhat sangka ah laak note pakhat hremmi kha an hmu. A hri an phoih zawngah cutawk ih a dingmi hrekkhat in, "Ziangah so laak note cu nan phoih rero?" tiah an ti. Annih in Jesuh ih a sim cia vek cun an sim ih hmakhatte ah an fehter. Jesuh hnenah laak cun an rak hruai ih a parah puan an dam hnuah Jesuh cu a to. Mi tampi in a fehnak ding lamzin ah an puan an phah. Mi hrek in sawn an khiak ih an phah ve. "Kan pu David siangpahrang uknak a ra dingmi cu Pathian in thluasuah ko seh. Hosanna, a sang bik van ah khin Pathian cu thangṭhat si ko seh," tiah an au ciamco. Jesuh cu Jerusalem ah a lut ih biakinn sungah a feh ih ziang hmuahhmuah kimte in a zoh thluh. Asinain tikcu a tlai zo ruangah a dungthluntu 12 thawn Bethania khua an va feh. Jesuh in theikung a cam. A thaisun Bethany khua ihsin an rat sal lai ah Jesuh cu a ril a rawng. Lamhla nawn ah a hnah nim ciacia in theikung pakhat a hmu ih a rah hawl dingah a pan. Sikhalsehla theikung kiang a thleng tikah a hnah lawng a hmu, ziangahtile theipi rah tikcu a si lo. Jesuh in, "Zohman in na rah lo ei nawn hlah hai seh," tiah theikung cu a ti. A dungthluntu pawl in cuih ṭong cu an thei. Jesuh biakinn ah a feh. Jerusalem an thleng tikah Jesuh cu biakinn ah a feh ih thil a leitu le a zuartu pawl kha a dawihlo ṭheh. Paisa thlengtu pawl ih cabuai pawl khal a lingletsak thluh. Cule biakinn tual ih thil phurrit vak sukso pawl khal a kham ṭheh. Mipi pawl cu hitin a sim, "Ca Thianghlim sungah Pathian in, 'Ka inn cu miphun hmuahhmuah hrangih thlacamnak inn ti a si ding,' a timi a um. Sikhalsehla nannih in rukru relhnak lungphuk ah nan tuah a si," tiah a ti. Puithiam upa pawl le Daanthiam pawl in cuih thu an theih tikah Jesuh that theinak lamzin an hawl. Annih in Jesuh cu an ṭih ngaingai, ziangahtile Jesuh thuzirhmi misenpi pawl ih thinlung a tong tuk ruangah a si. Zanlam a si tikah Jesuh le a dungthluntu pawl cu khuapi sung ihsin an suak. Theikung a thi. A thaizing zingpit lamzin ih an feh lai ah theikung cu an hei hmu. A zim ihsin a hram tiang a ro ṭheh. Piter in a vung mang sal ih Jesuh hnenah, "Zohhnik, Sayapa, na cammi theikung kha a thi zo," tiah a ti. Jesuh in an hnenah, "Pathian rinsan uh, fiangtein ka lo sim, zokhal sisehla, a thinlung sungah rinhmaihnak nei loin a sim vekin a cang tengteng ding tiah a zumfek ahcun hi tlang hi thawn awla tifinriat sungah va tla aw, a ti khalle tuahsak a si ding. Curuangah hitiin ka lo sim, thla nan cam ih thil pakhatkhat nan dil tikah ka ngah zo tiin zum uhla nan dilmi hmuahhmuah cu nan ngah ko ding. Cun thlacam dingin nan ding tikah mi pakhatkhat parih duh lonak nan neihmi kha va ngaithiam uh. Cutikah vancung ih a um nan Pathian in nan sualnak kha a lo ngaithiam ve ding," tiah a ti. Jesuh thuneihnak an sut. Jesuh le a dungthluntu pawl cu Jerusalem khua sungah an rak thleng sal. Jesuh cu biakinn sung ih a feh lai ah puithiam upa, daanthiam upa pawl le upa dang pawl an ra ih Jesuh cu, "Ziangvek thuneih theinak in so hi bangtuk thil hi na tuah? Zo in so hi thuneihnak hi a lo pek?" tiah an sut. Cutikah Jesuh in, "Thu pakhat ka lo sut ding ih in let thei a si ahcun, ziangvek thuneihnak in so hi bangtuk thil hi ka tuah ti ka lo sim hai ding. I sim hnik uh, Johan in baptisma a pek theinak thu hi zo ih hnen in so a ngah? Pathian hnen in maw, milai hnen in so?" tiah a ti. Anmah le anmah an el awk ih, "Ziangtin so kan ti ding? Pathian hnen ihsin kan ti ahcun, cuti asile ziang so Johan cu nan zum lo tiah in ti ding. Asinain milai hnen ihsin kan ti ahcun misenpi ṭih a um fawn, ziangahtile misenpi in Johan cu profet a si ti kha an thei thluh fawn," an ti. Curuangah Jesuh hnenah, "Kan thei lo," tiah an let. Jesuh in an hnenah, "Kei khal in ziangvek thuneihnak in so hi bangtuk thil hi ka tuah ti ka lo sim ve lo ding," tiah a ti. Mark a tumpi 11.